Lanjut di ban tinggal. Wéh, nyén né? Lén kéné Dolar, polon cia. Wéh. Lar. Wuh. Ngawag, ngawag, kaku, kaku. Nyén ajak ci peta? Men ci nyén ajak peta? Cai Dolar. Cai Yudana. Sakit nat ci. Yudana gelah Gustin ciné Dwagung Gedé gelah. Ada Dwagung Gedé kasar kéto raosné. Jaman jani, jaman reformasi, ampunang ajung-ajung maraos. Kéngkén bener, Cang. Raja wawa wéwé, rakyat wawa wéwé. Kéngkén bener, Cang, kan, Ci? Yén sepatutné belum ngocok dengan iken titiang, Wayan-wayan Pasek. Éh, kenjir, kenjir, ciné. Wayan-wayan Pasek Dolar. Titiang Ratu. Oké, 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 oké. Wayan. Mriko, mriko ke Padang Galak. Kak. Ya. Lelongsan né kuda liman ciné, kar ajak ci kija yang, Rok? Main ké. Kar ajak main? Nggih. Main kuda lumping? Iya, kalau mau. Rak. Yang tuh. Sing taén masuluh, Ci. Batak bagesan goban ciné bén abedik. Nyak ja yang ngajak ci main kéné. Bas kakéné goban ciné cara orang soklat kakéné. Titiang sakadi orang coklat. Bener. Aduh, Gusti Ayu jegég nyak sakadi tumro, Gusti Ayu. Yang ngarain ci tumro? Yang ngarain ci tumro? Tumro kéto bén jepok. Tumro kéto bén jepok. Maaf satu kata. Tumro. Alap-alap buawanine, puluang wading keranjang. Alap-alap tuna janine, suba baang sing tanggung jawab. Oh. Bungan tuwung, bungan madori, kacang mogoreng, mawadah karung. Icang buwung nganyakin nyai, bagiang koreng, kecit perung. Siap. Nanam bangli di alas Bangli, betén dulang kebang dongdong. Mula beli jelema jelé, betén karuan suba sombong. Nah, bocah orang. Bernostalgia, kita ulang bernostalgia. Sambil gelar tikar, ku petik satu kelapa. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Bernostalgia kita belah satu kelapa. Sebelah buat abang, sebelah buat aku. Ayo, kita ulang, ayo. Ayo, kita ulang, ayo. Belele, belele, belele. Ada kan? Nelongso hatiku nelongso. Teringat royang. Siang malam menanti-nanti, tiada dapat tiwas gawe laraning ati. Ya. Ah. Sing ngerti ki ngoyong nih. Jangan lagu orang buangin. Ah. Mula sekan gong buang nih. Yén sing tutin mah. Ah. Wah. Ayo. Iraga di bawah perintah. Makenyem ja makenyem. Lautang. Cobain, Pak. Wah. Aduh, silat. Aduh, silat bisa ngeloyak padahal. Apa biasa kan? Inilah peserta kita yang merupakan tumbennya peserta Bali masuk kota Jakarta. Siapa dia? Dia tiada lain adalah John Perak SE. Selamat petang. Berita Daerah kali ini menghadirkan Bapak Persepsi dari kebun binatang. Eh, jelema nas bedag, Ci. John Perak SE uli kebun binatang. Jaki Perak adanin cang. Da isina John, da isina SE, cang nak nyeh kén SE. Jang nyeh. Tawang cai artin SE? Men? S artiné seret. E ekonomi. Seret ekonomi sangkala guminé krisis monéter. Tuh, SE tuh sarjana ekonomi. Gue siap? Siap. Begini, Pak Perak, sebelum saya memberikan nilai ekstra kepada Anda, tolong perkenalkanlah dangdut Anda kepada pemirsa sekalian. Silakan. Bunguté, Yan, bunguté. Magending cang né. Aku wis dangdut. Madangdut kali. Sing dadi gending Bali. Ah, buin bulak-balik nih. Dangdut nih. Dangdut. Hujan di malam minggu. Hujan di malam minggu, sayang. Hujan di malam minggu. Hujan di malam. Lék-lék pang sama hujan di malam minggu nih. Sing tawang tanggu nih. Kanggoang, kanggoang. Wéh, léak barah tiba. Lar, yang. Dong luung pangus kipekan cainé doring telah. Yang mana sapuniki mantuk pelungguh cokor titiang dadi raja kénten mana. Héh. Hitam manis, hitam manis, yang hitam manis, pandang saja, oh, pandang saja. Yang hitam manis, pandang saja. Aku udah zaman biji. 320 untuk perak. Karena nilai Anda besar, berarti Anda memasuki grand final. Gue sapa misi gerang pinang nih? Lekas sumu aja dege sekane munang.